Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp jing kơmơi mơđung tơlơi yơh lĕ. Pơmôtu yua dah lu mta kơ tơlơi mơi hmư̆ kơ ană ƀôn sang, met wa, ană tring ƀôn sang plơi pla ta kơ tơlơi ta mă bruă kiăng djru kơ mơnuih ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi djru kơ mơnuih ƀôn sang kơmơi kiăng tlaih čun biă ayŏng adơi ah, ƀôn sang anih ta jĕ. Ta ră anai yua hơget arăng tui ĕp kơ tơlơi hiam. Yua hơget lĕ mơnuih ta kiăng ngă hiam, hơget ta kiăng mơnuih ta ngă hiam lĕ ta kiăng hmâo phung găp lu. Mơ̆ lĕ hmâo phung găp lu hơget čang, ñu kiăng kiăng bruă yơh, ñu thâo pơgop, thâo pơlir, anŭn kah ñu thâo kiăng bruă. Tơdah sa čô ngă bruă, ta ƀuh ƀu thâo pơrơnôm, ƀu thâo pơgop ôh, thâo hmâo găp ôh. Yua dah bruă kơđi čar lĕ ñu hmâo mơ̆n ôh. Met wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Đa lĕ ƀuh kâo anai dua čô tơ mơ̆, klâo čô tơ mơ̆ kâo ngă kiăng. Tui, samơ̆ ih ngă ih lĕ ih kiăng hă čô ih. Samơ̆ kơ tơlơi mơi yơh lĕ lĕ kiăng tă kơ ană ƀôn sang, ƀing tơpul mă bruă lĕ arăng kiăng mơnuih lu arăng thâo tŭ ơ brơi kơ ta. Arăng ƀuh ih kiăng sang ih prŏng, anŭn yơh. Tơdah ih rơma čô đôč ih rŭ sang ñu anăm mơ̆. Anăm ôh. Anŭn arăng brơi mơnuih nao lu kah ñu thâo jing sa boh sang. Anŭn bruă kơđi čar ră anai Dega ta hmâo phara ôh, ră anai lu hơnai, Yuan hơnai ngă mơneč krah dră. Ñu kiăng ta pơkah lu tơpul. Mơ̆ng lu tơpul ñu ƀă, tơpul dih lĕ tơpul dih, tơpul dih, anŭn kơnơ̆ng ta pơrŭng ta pô đôč met wa ayŏng ƀôn sang ah. Anŭn ră anai brơi ta pơtôm glaĭ. Ta pơƀut glaĭ hơdăm čim brĭm kơ hmâo tơpul, hmâo phung kơ mơ̆ ayŏng adơi ah. Ta mă bruă. Anăm pơmĭn ôh tui arăng Yuan plư kơ ta lu đang tơ mơ̆, ta lu tơpul tơ mơ̆. Tơpul dih nao pơ dih, tơpul dih ăt ta sa hmâo ôh. Pô dih hơnai ih thâo tui kâo hmư̆ yơh lĕ, hmâo klâo tơpul ră anai. Đảng Cộng sản kiăng pơrai tơpul mơ̆ Đảng Cộng sản hŏ. Pơ đảng ană Jrai pê tơpul, tơpul ană Jrai pê dơ̆ng, tơpul mơ̆. Tơpul Yuan dơ̆ng kah tơpul dơ̆ng mơ̆. Tơpul ñu iâu đảng Việt Tân. Tơpul anŭn kơ̆t ñu ngă. Ñu kiăng plư ta mơ̆ ñu. Kiăng mŭt ta, ih ƀuh, kiăng ngă kơ ta mơ̆. Či ƀuh ih thâo ñu kiăng ngă kơ ta, ñu ƀu brơi ih độc lập ôh, ñu kăn brơi ih ly khai lơi. Ră anai ñu dŏ kơ lĕ kơnăp, dŏ pơkơdơ̆ng hăng phung rŏh anai, hăng rŏh anai, hơnai cộng sản hơnai lĕ, anŭn ñu lĕ ih tui dah hmâo tơlơi rơngai brơi ih tự trị. Samơ̆ tơdah ih lĕ ta ƀu kiăng, ƀu kiăng tự trị mơ̆ng kơ anai, ly khai mơ̆ng kơ anai tăm ñu hil ih tăm ih ƀuh yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ta kơ ƀuh lu tơlơi pơhiăp lu pơdŏp hĭ kơ tơlơi anai. Samơ̆ mơi thâo pran jua ñu kiăng ly khai yơh. Tự trị yơh ñu, độc lập yơh kiăng. Samơ̆ hiư̆m pă. Pơdŏp hĭ, huĭ Yuan hil, huĭ Yuan kơ ngă kơ ñu. Anŭn tơlơi ta kiăng djai hơwơ̆t, ta kiăng djai dua wơ̆t. Anŭn abih bang bruă khŏm ih nao mơ̆ hơwơ̆t dah hơwơ̆t anŭn mơi ƀu kiăng tự trị dơ̆ng ôh. Tự trị mơi hmâo hlâo laih, djai laih tự trị. Hơnai kiăng tự trị dơ̆ng mơ̆n, ta đưm đă dah hlâo dih. Yua tự trị laih ta djai met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh hơnai hiư̆m pă ta kiăng nao tự trị mơsĕ đưm dơ̆ng mơ̆, ta ƀu kiăng nao ôh. Anŭn yơh met wa ayŏng adơi ƀôn sang, dŏ pơ anih pơpă dŏ anih jĕ khŏm khai, khŏm pơdah kơ tơlơi sĭt nik. Ta khŏm nao ly khai tự độc lập yơh. Anŭn tơlơi nao hơnai Yuan ñu ƀuh kơ tơlơi anai, Yuan ƀu djơ̆ ñu ƀuh ôh, ñu hơdip ih ñu thâo, tơlơi bruă mă, tơlơi pơhiăp ih. Ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh, ta hơdip hăng Yuan ta thâo mơ̆. Anai ñu lu ayŏng adơi ta thâo dŏ hăng Yuan, ta anai mă bruă hăng Yuan. Tơlơi đaŏ ih dŏ hăng Yuan mơ̆ lu, ih mŭt hăng Yuan mơ̆ ƀu yơh. Tơlơi bruă kơ djơ̆ kơ kơđi čar ih mŭt hăng Yuan mơ̆ ƀu yơh. Ƀu djơ̆ ta ƀu thâo ta thâo. Đa lu ta lĕ. Ta ƀu hmâo hợp tác hăng ñu ôh. Ta ƀu hmâo mă tơngan hăng ñu ôh. Tui lĕ tơdah ta hmâo hợp tác hăng ñu, ta mă tơngan hiư̆m pă lĕ thông tin ta ƀu cung cấp ta ñu lĕ. Pơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña ta Dega ta ƀu cung cấp ôh thông tin lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Yuan lĕ ñu mă thông tin ta anŭn kơ̆t yôm mơ̆ ñu lĕ, ƀu hmâo yôm ñu mă thông tin ñu lĕ, ñu mă ñu mơsĕ ta lĕ bia đỡ đạn tơ ñu đôč. Ñu ƀu kiăng djru pơtlaih tơpul. Tơpul mơi dŏ pơ Thái tị nạn anai, Thái tị nạn anai, ih ƀuh mơ̆. Pô dih, pô dih kiăng ñu lĕ lĕ pha kơnăm, pô dih, pô dih kơ ñu pơhil lĕ găp ñu ƀu yơh. Ñu lăng ană Tây Nguyên tơpơngư ta, ñu lăng mơnuih mơsĕ hma pơdai tơ ñu met wa. Tơdah hmâo ta ñu ƀu thâo pơkơdơ̆ng ôh. Ƀu hmâo ta ñu ƀu thâo nao ngă ôh. Anŭn kơ ta kơ ƀuh, kơ ƀuh. Anŭn hơnai ta ƀuh laih Yuan ñu pơsua, Yuan ñu pơčŭt ta hiư̆m pă ta ngă. Brơi ta mă bruă tơlơi tơpă. Brơi ta hiư̆m tơlơi tơpă. Hiăp lĕ ngă. Ƀu djơ̆ ôh ta hiăp, kơnơ̆ng hiăp dŏ anih hă anih đôč. Ƀu djơ̆ ta ruă rơwe kơnơ̆ng kơnơ̆ng ta pô đôč hmư̆ hiăp pơ ta, hmư̆ mơta. Yua hơget kơmơi kiăng lĕ, yua luăt laih kơmơi ƀuh, met wa khua mơtuan. Ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi rơgơi kơnuk kơna hmâo yơh. Djăp tơlơi Mi thâo, tơlơi Prăng thâo, tơlơi Yuan tôm tač yơh. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ. Bruă arăng, arăng thâo yơh. Hă anai ta nao tự trị ta mơ̆ ñu lĕ. Tŭ dơi ăt tŭ ta hmâo tơlơi dưi anŭn, ta hiư̆m jing ta blah dua wơ̆t jing met wa. Tui kâo ƀuh kơ tơlơi tự trị anŭn tơlơi yơh. Ta ƀu kiăng tự trị hĭ ñu. Anŭn tơlơi đaŏ ta hă anai kar kaĭ mơ̆n. Tui ruă ruê anai. Đa ayŏng adơi ta tơña hiư̆m pă đa arăng kiăng tổng liên hội lĕ. Hiư̆m pă đa arăng kiăng ly khai lĕ. Yua anŭn tơlơi đaŏ kâo pơhmutu kơ ră ruai kơ tơlơi đaŏ ră anai, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi đaŏ ta ih hmâo tổng liên hội ih pô, Jrai ta lĕ sang akŏ jơnum phŭn kha ta pô yơh, kơtur ta pô yơh, ta ƀu hmâo mŭt sang arăng ôh. Hơget tŭ yua. Rĭm ta jơnum, rĭm ană ƀôn sang, ană čô čĕ, mơ̆ yâo plei pla, plei tơnap tap, ta jơnum nao kơmpŭ kơ Ơi Adai. Prăk pơyơr anŭn rĭm hrơi tơjuh. Wơl laih arăng pơyơr črăn 10 kơ kaĭ mơ̆n. Prăk pă ñu nao. Prăk anai yơh phŭn akha ta yơh. Djru kơ ană ƀôn sang tơnap tap anai. Ngă čem kơ ană ƀôn sang ta rin ƀun anai. Djru kơ ană ƀôn sang ta thâo kiă kriê lŏn čar ta pô anai. Mơ̆ng prăk anŭn mơ̆n. Đa lu, lu ană ƀôn sang ta mơ̆ lĕ, ƀuh ta ngă ană ƀu djơ̆ ôh. Bruă kơ asar asar, bruă kơ mơyang mơyang. Anŭn tơdah ñu lĕ bruă kơ asar asar, bruă kơ mơyang mơyang, brơi ñu pơblang lăng bruă asar hiư̆m, bruă mơyang hiư̆m ñu. Pơmơyang hă đaŏ, ih đaŏ kơ Yuan hă, tổng liên hội Yuan ih mŭt hă anai. Ih thâo mơ̆ prăk tổng liên hội Yuan anŭn pă ñu mŭt anai. Prăk tổng liên hội Yuan anai yơh, ñu brơi mơtô ñu 100 triệu. 60 triệu kơ kơnuk kơna, 40 triệu kơ ñu. Kơ sang jơnum, sang jơnum kơ ñu ngă, sang jơnum ñu djru ƀing sang, ngă sang, djru ƀing ruăn pa, ƀing tơnap tap anai dih, ƀing hrăm ar. Pơ 60 triệu kơ 60 triệu anai, 60 triệu anai kơ ñu či ƀing ling kơhan anai. Ñu či ƀing kơ kiă kriê guai anai. Ñu či kơ prăk ƀing mơnuih an ninh anai. Yua taih ƀing đaŏ anŭn. Prăk anŭn mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆n. Yua kơ ta thâo ƀuh kơ tơlơi anŭn lĕ. Anŭn kơ mơi ta ƀuh ră ruai, ră ruai kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta ră anai lĕ lu tŭ čruk lan. Anŭn tơlơi prăk, abih bang prăk, ih hơdip lŏn ala ih khŏm hmâo bruă mă, ih khŏm hmâo prăk. Ih hơdip lŏn ala ih kơnơ̆ng đaŏ, ih ƀu kiăng bruă mă ôh, ih ƀu kiăng kơ prăk ôh. Ih ƀu thâo ngă sa mơta lĕ kơ ôh. Prăk hmâo pơhơdip mơnuih, prăk hmâo pơdjai mơnuih. Anŭn tơlơi phŭn akha ta brơi ĕp ta, phŭn akha ta kiăng phŭn akha ta. Hă anai lĕ ta kơ hmâo tổng liên hội. Ta dŏ pơ Mi ta mŭt kơ sang jơnum Mi, anai yơh. Atur Mi mơ̆n. Tŭ Yuan ta mŭt, Yuan atur Yuan mơ̆n, sa ta ta hmâo sang sĕ ta lĕ. Hơdăm mŭt čar hmâo amăng ôh či. Ƀu ta pơmĭn mơ̆n tơlơi ta đaŏ anai, pơmĭn pă hơdip lŏn ala kơ ta kiăng. Hơdip lŏn ala ta kiăng sang anŏ ta pô yơh. Čim brĭm gơ̆ hmâo hruh. Hơdăm hmâo amăng hiư̆m pă ta ƀu hmâo ôh. Kơ tlam rĭm thŭn brư̆ thŭn anai, pô dih djai hĭ, pô tha tui, djai tui jang. Amăng ta pô ƀu hmâo kơnơ̆ng anai mŭt pơ arăng đôč. Tơdah ta lĕ ƀuh hiư̆m ta ƀu dưi ngă, ƀuh ta anăm hmâo tơlơi thâo lah. Pơ Mi hiư̆m ñu, pơ Yuan hiư̆m ñu. Yuan anŭn kơnang kơ Mi, hrăm mơ̆ng Mi mơ̆n. Pơ ta hiư̆m pă ta ƀu kơnang kơ Mi lĕ. Thành lập brơi ta lĕ hội thánh ta pô lĕ. Laih dơ̆ng ta ƀu mŭt ôh hă, tổng liên hội ta pô hă. Laih gum gôp ta pô kăn gum gôp lĕ, gum gôp pô lĕ, mơ̆ng lĕ gum gôp kơnư̆ anŭn blơi sang Mi yơh. Gum gôp anŭn kơnư̆ anŭn, pơƀơ̆ng prăk dơ̆ng ta ñu pô yơh. Hiư̆m pă lĕ. Tăp năng đa hmâo đa gum gôp mă prăk anŭn tuh kơ čar mơkŏn. Pơ čar anai ñu đuaĭ rai tŭ juă lŏn ala ñu ƀu djru ôh, anai djru brơi Kampuchia, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă găl mơ̆ hă. Anŭn anai đưm đă ră hlâo ta nao krŭ Kampuchia hă, ƀu đa krŭ lŏn čar ta pô. Yuan mơi dŏ ƀuh čring kơ anai. Đa ƀuh lŏn ta Kampuchia lah. Ƀu đa lŏn Kampuchia, brơi anŭn met wa ayŏng adơi ta dŏ Kampuchia anŭn ƀu kơ ur krao wa. Kơ ta mơ̆ng Việt Nam mơ̆ng lŏn ta pơngư anŭn ur brơi lĕ. Thŭn 2001 anŭn ur krao. Yuan lŏn, Yuan mă lŏn mơi, Yuan mă lŏn mơi. Ta ur lŏn ta dih yơh. Mă lŏn ala dih yơh. Tơdah lĕ kiăng ta đầu tư, ta mă prăk, ta hmâo gum gôp anŭn. Ƀu kơ Kur ta lĕ mơ̆ng lŏn ta ƀơi Kur anŭn. Kampuchia ta ur Kampuchia yơh. Brơi kơnuk kơna Kampuchia brơi kơ lŏn ta. Anŭn kah ñu djơ̆. Ƀu tơdah lĕ ta sa čră ră lian tam hiư̆m pă, Jrai yŭ ñu ur mơ̆n, Jrai ngŏ ur mơ̆n. Anŭn kơ ñu găl. Anai hmâo sa Jrai ngŏ đôč ur, Jrai yŭ ƀu ur ôh hiư̆m pă. Pơ tơlơi djru hiư̆m pă, tơlơi djai brŭ, tơlơi tơnap tap anŭn, Jrai ngŏ djai. Jrai yŭ ƀu hmâo sang jơnum, Jrai yŭ ƀu hmâo prăk, ih ƀuh yơh. Djru kơ prăk hmâo sang jơnum. Dah ta lĕ ta ñu ƀuh anai sang jơnum anŭn, anai sang jơnum anŭn yua ta lŏn ala ta pơ anŭn hmâo mơ̆n či hiăp, ih ƀuh. Tơlơi anŭn kơ ƀuh črŏk lian pih ayŏng adơi ah. Krŭ lŏn čar ta pô. Laih tơ anai skung pông Hun Sen dơ̆ng. Anŭn lu wơ̆t kơ mơi dŏ lĕ. Đa lu kơ hmư̆ ayŏng adơi đa hil kơ mơi ƀuah kơ mơi lĕ. Ñu đaŏ Ơi Adai ai ñu pĕ. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ anŭn đaŏ yua kơ hlơi. Đaŏ kiăng tlaih ñu pô hă, ƀôdah đaŏ kiăng djru kơ mơnuih yang sat kiă kriê dơ̆ng. Anŭn mơi ruă ruai lu wơ̆t tơlơi đaŏ brơi ta thâo pơmĭn. Ayŏng adơi ah. Anŭn ră anai ta ngă hiư̆m pă brơi arăng thâo krăn đa sa čô mơnuih mă bruă kơ đaŏ ƀôn sang. Hiăp lĕ ngă. Tui ñu pô wă hlŏng anŭn mă brơi jrao wă kŏ. Pô wă kŏ mă brơi jrao wă hlŏng ñu djơ̆ mơ̆. Anŭn kâo lăng čring kơ ană ƀôn sang met wa ayŏng adơi ră anai. Dah mơi ƀu ƀuah, ăt ƀuah, dah mơi ƀu lĕ, ăt truh lĕ, mơ̆ ƀôn mơnam añ ŭt lĕ pơhiăp ană ƀôn sang ta či ră anai. Hơnai mơi ƀuh pih răng tơlơi Yuan ñu čut ñu plư kơ ta hơnai, hmâo tlâo tơpul. Đảng Cộng sản kiăng ngă Đêga ta mơ̆n, đảng kơ đảng Việt Tân ñu plư dăng Jrai dăng ngă kiăng ngă ta pô mơ̆n. Sua kơ ta ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ. Ta lĕ ƀuh ta, ta nao pơ tơtrĭ jang čê anai, kơ dih ta nao mă ly khai. Pơ tơdơi anai lĕ, ih nao ñu brơi, ih tơtrĭ tơdơi blah dơ̆ng ly khai dơ̆ng blah dơ̆ng anŭn. Dua wơ̆t blah hă? Dua wơ̆t pơdơ̆ng mơ̆ jing. Anŭn abih bang bruă, brơi ta pơhiăp, ta pơñen lăng hiư̆m pă. Anŭn kâo pap ñe ayŏng adơi ƀôn sang, dah mơi ƀuah, mơi ƀuah mơ̆, dah mơi lĕ, ƀu lĕ, mơi lĕ mơ̆, ƀu mơi anăm añ ôh jing, kơ tơlơi ană ƀôn sang ta mă bruă ka ƀu kơ găl ôh. Khă dah rơgơi, khă dah tha ta mơ̆. Mă bruă ñu ƀu thâo krăn ôh kŏ ku. Yua anŭn ayŏng adơi ah, bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang Jrai New Free kơ mơčih tơlơi yet lĕ, mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng tơlơi ruă ruai anai. Bơni ră ƀă anih tơpă plơi.